Naimbag nga oras si amin papagayam. At kayo sumungbay ka na kayo, iti programa na kaulwan. Talyang itinagkapuan. Talyang itinagkapuan. Sa Tagalog, lingon sa pinanggalingan. In English, looking back where I came from. Rumbeng na laeng iti itatalyaw tayo itinaggapuan tayo niya. Takas kunada nga rin iti Tagalog, ang taong hindi lumilingon sa pinanggalingan ay naglalakad ng matulin. At ang taong naglalakad ng matulin ay nagtitipid. Sakbay nga rod nga intay basa ti maysa nga surat. Alaen tay manday tayo agundaway iti agyaman kadagiti naayat nga sponsors tayo. Apakaibilangan ti Forenaria Tagbat. Murang palibing sa presyong kaya natin. Ijaya dati full package lamay. Pakaibilangan ng iti sabong, kandela, baraha, dado ken patipayan karton apagyanan ti tong ken abuloy. Marba Trading and Construction Supplies. No agkasapulan kayo kadagiti ramit ken mausar iti panagpatakderyo iti balay wenno anyaman na klase ti pasdek. Agturong kay laeng dita Marba Trading and Construction Supplies. Kukwa ken matunan iti nalaka kasarasarita ani Engineer Confucius Marba. Farintas Bus Lines. Kadagiti agbiyahe nga agturong iti dikpaar na ti amyanan, laod, daya kinabagatan, aglugan kay laeng iti Farintas Bus Lines. Napaspas ken natalged tapasig a segundamano apartas ken Fariñas dagiti lugan da. Naanos ken nadayaw dagiti driver ken konduktor da. Adda pay libre nga plastic nga pagsarwaan na maulaw ka. Farintas Bus Lines. At nga rod nga intay ibasa iti surat ang nagapo iti pagayan tayo, nga nagpailinged itinagan nga akyong at taga 69 Lasong-Lasong Avenue sa Lakong Bantay, Ilocos Sur. Karuba da kanon is Armenia Kiniwar nga aglaklako iti spaghetti ken hamburger ita nagbaitan ti Jollibee ken McDonald's. Kasi man nga rod iti surat na. Ken ka manong pasi. Sakbay iti amin. Kablaawan ka man iti nagasat nga oras mo. Ken kastamit ten kadagiti nailawaan nga agdengdengngeg. Iti baro a programam atalyaw iti naglapuan.
nasyak ti ko ng manong, ket nasaya at nagtiad na nga kasasaad ko, kalaksidan laing iti sa gabasit na panubok na dumteng iti inaldaw, nga maiga po iti basit na diferensya iti panagbiag ko, wala iti bagik, nga maibin-sabing sakto iti kabuklan iti surat ko. Nakapagsurat at man takayat kumet nga ibingay, isang kabasit nga adal itibiyag ko, nga mabalin nga pagwadan, ken pagibasaran ti asino man nga pakangigken ka, wenno makabasa iti dayto. Ketyak nga roden ilikaw-likaw manong, kasli man ti panang palyaw ko iti naggapuak. Narigat laeng manong iti pamilya ala kay Pasgayak. Siyak ti inaudi kadagiti pito nga anak dananang ken tatang ko. Nangarugiman ti panakaimulagat ko iti biag, iti agtawenak pa laeng iti upat. Mga anak idi, ket tinasipganak ni tatang ko. Ay naka nga ubing, mangmangan ka man nga tan! Kaan ka lang nga kaanlos nga katawan mo't may tultulong mo. Day taman manong ti kanain nga mangmangig ko iti amak. Tunggal matakwatan na nga mga kilabban di kusina ni. Apaunay kan tatang. No dagi jay baboy tinalaing nga mangan. Awan reklamom. No siyak nga anak mo ti mangan. Nagado mo sa nakadlaw ako na. Ay naka nga ubing taam mong paikibitos mong batan. Alaagawa mo dita tano malpas ka. Mapan ka agtagtag ti balangig tad nabugbogam wan. Wen tata. Ay na. Nalito ka na kung tatang. Gat-gat po ti panang karentar kanyak na tatang ko manong pasi. Naibdalanak ti si iti bangos na kinalong ko di kusina ni. Dualawas ngayon anay ko dayti. Ket sadak lang na panunutan nga impaagas idi madlawin ti epekto na. Ti di na panakaikat ti si iti bangos nga naiselsel ti sirok ti dilak. Wen manong jakman mailawlawag. No apay akas di laing ang tinagmanagan na. Uray do doktor ket mas daawan da. No kasano ti iatidog ti timid ko. Nga gapulaing iti panakaigdal ko. Kinagpaiso na dandani makabulan ko di ospital nga nang tangtanggad iti operasyon tapno laing maikat pwede si iti bangos. Si iti bangos ana magbaliw ti panagbiag ko. Yan orekas tao na yan ti kuptong ko. Orekas tao na yan tirigat ko nga nakasalupay-pay di ospital.
Di naklatain ng gaan ti managsermon nga tatang ko. Nya makitam ti maalalam ti kinarawat mo, loko. Inton maminsan gamin, siguraduem kinamirisam nga naimbag. Iti amin nga banag, sakbay mo nga aramidan ti kayat mo. Nawatam. Bita nga ruden, tinangrogyanan na manong, itigalad ko nga managsigsigurado. Amin nga banag ket imbis tagarak nga nasayaat. Sakbay nga iwayat ko sumaruno nga addang ko. Uray salino, uray kaano, ken oray si asino pa iti kalanglangin ko. Nagtultuloy iti kastakit iti naminsan, barito nakidin manong ko. Kaduak te kasinsin ko nga ilingid talaingin ti tinagan nga undong, nga kaanakan ni tatang ko, kaanak nga roday tayo iti kabsat na. Adda basit inom ni idi ket agsinsinalabay kami nga agawi den, idi nga kalaat na nagsardeng isunakit. Insan, makitkitam ka din ita makitkitat. Wen? Kaslopak yan nga. Wen sa? Aguray ka ta asit ga kinsan. Kaslopak tingag paiso insan. Wik na man. Nalamuyot siya. Ang otek. Kita. Nabuyok. Pakingarot na talaga insan. Aguray ka, ta siguraduan ta insan. Narigat, no di ta nga siguraduan. Aguray ka. Ramanak man insan. Ramanak! Ay na. Anya insan? Insan! Takke! Insan! Takke nga talaga! Ay na, insan! Naglaing ka nga talaga, insan, akyaw! Maglakit ta dita na padlaganan! May salaing day nga pagpeng manong ko, at pakayan natupa na launay, itinabalitokan nga adal nga impatawid kanyak ni tatang ko. Ado pa itimabalin ko nga isalaysay, akas kumaday di pa ng taltal ko, day tumeng titakong mi, tatlo saan nga makatalaw. Siniguradok launay, tama din nga rugket ni tatang ko nga makatalaw, iso nga tinaltal ko na tumeng na, tatlo saan nga makataray. Naminsan pa ket pinuorak di test paper ko. Tapno di makita ni inang ko nga bagsak di grades ko. Tamay mayat di siguradon saan ka di ano. Singkaduan na pa'y. Damagik yung balasang no damit laeng na. Sakbay ko nga armen. Nasaysaya at isigurado ang tanarigaten no asawae mo ngayon awan met gaya bot na. Lalpasen. Bagitaman manong nga banag. Simple laeng. Ngem na imalbitan iti kinatao. Nga siguraduek nga umuna iti amin. Sakbay iti sumarunong nga andang ko. Ket dito yan manong ti panggibusak ti surat ko.
sapay kumata na kaibingay ako uray kaskasano iti basit nga adal kadagiti na ilawaan nga listeners mo. To'y kabsat mo nga agyamyaman, tumalyaw, tumangat, ngem saan nga makadumog, akyong. Ina. Yan nga agpay so kakabsat nga dengdengeg. Nasisita launa iti pananganiris tayo iti amin. Sakbay nga intay ang desisyon. Kang runaan na launay, nadayta nga desisyon, ket apektaran na si Sibubakil nga panagbiag tayo, di kadi. Ket sapay nga rod, akas ko na ni Akyong, ket nakaibingay kami ti oray basit nga adal, iti daytoy umuna nga parang ti baro ken daan nga programa tayo. Talyaw iti naggapuan. Ket no adda kayat yung maibingay nga adal wenno pagteng iti biagyo. Mga lakay-laing iti uging ken bulong iti saba. Ket inkay isurat tay pangapadas yo. Sayo ipatulod ken ni Manang Tina nga aglutlot iti bibingka dito sa ti Consuelo Cinema. Wenno tapno na dardaras i-type yun dito laptop yun, when dito iPad yun. Kasi patulog dito, email address na makita yun kadag ito screens yun. Kasi padasin tayo nga ibasa. Tap no ma, monmet, when no, ma-share tayo met kadag ito. Pada tayo nga mahili sa internet. Bueno kagayan, dito yung pagpatinggaan ti programa tayo. Ket pumakadan ti anak ken kabsat yo. Pasipiko talang kyaw. Mangkuykuyog kada kayo ti inyo itatalyaw, itinaggapuan, ken ilalagit yo itinaglabas. Agyaman kami Akyong iti anos mo adi nga nagsurat, ket daytoy man asunata iti para kanya. Minsan, arabi, anag night swimming kami. Dua kang tay nobyo, anag gapuy jay Saudi. Inikat ko't pagan anay, agraman brakyan pantik. Simakay isuna, itirakit ngayon tugot ni. Makalagip, di matok anag pababa. Anyan, anag mayat, kay ar-aramigan na. Ibita, lumungaw, ang yaskot agpag sa pugsat. Kinunat, kenkwana, o darling, naglaing ka. Laing deto'y nobyo. Iyon na nati baba, kalpasan na pangato. Naglaing, naglangoy, eksperto di boyfriend ko. Diakon, isaksukat, isisid marino. Sumunog, arabi, inulit-ngit nag-night swimming. Imo na ang nagpaka
makleb, talpasan na nagdadamit laeng. Pinasikat at letisuna, naglugan na kitirakit. Kasla, helikopter, itinak inaramid. Sisid, marino, naglaing deto'y nobyo. Iyon na natibaba, talpasan na ang pangato. Naglaing nga aglangoy, eksperto ti boyfriend ko. Jakon isusukat, nisisid marino. Bayat iinak pa nagsakay, itirakit yan tugot ni. Ngumato, abumaba, agdaldalo yung daytoy bagit. Sidita, madlaw ko, limok neng agbalawat. Imotok, gaya men, itirakit anag sa kaya. Sisid, marino, naglaing na